Di'ak maluk haree-na'in sira, ita hasoru malu fila fali iha epizódiu ida-ne'e. Ita ko'alia uitoan kona-ba Bíblia tama iha família. Ita hatene katak tinan kotuk 2017, Dioseze Dili hili tema sentrál atu reflete durante tinan tomak kona-ba Bíblia. I tinan ida-ne'e atu tema sentrál ne'ebé maka dioseze hahú iha tinan kotuk labele para tiha de'it, entaun tinan ida-ne'e ita kontinua. Entaun ne'e dioseze kontinua hakarak atu konvida família sira hodi reflete uitoan, hodi fó atensaun uitoan kona-ba Bíblia. Entaun tema sentrál ba tinan 2018, Dioseze Dili hili Bíblia mak família nia abut, uematan, roman no moris. Ida-ne'e tema ne'ebé furak tebetebes. Maluk sira, ne'ebé ita haree ba liafuan haat ne'e. Bíblia mak família nia abut, uematan, roman no moris. Ita hatene. Liafuan abut, ita hotu hatene katak ai sira tenke ser iha abut. Kuandu ai abut la iha, ai labele sustenta ninia vida. Ai labele hetan ai-han husi rai, ai labele hetan bee atu bele fó moris ba nia. Tanba ne'e abut ne'e importante. Abut aleinde sustenta ai, du'ut, ai-horis sira, nune'e mós abut ita dehan katak ai ne'e bele forte, ai ne'e bele tahan anin sira, kuandu ai ne'e abut kle'an tun ba kraik. Entaun, dioseze konvida ita hodi haree fila fali katak família forte, wainhira família iha abut, iha Sagrada Eskritura, iha Bíblia. Maluk sira, ita hatene katak, atu hatene oinsá Maromak hakiak ema tuir Maromak nia ilas, ita hetan iha Bíblia. Tanba ne'e família ninia abut hetan iha família. Ida-ne'e fó hanoin fila fali katak, família hakarak deskobre ninia an, família hakarak forte. Tinan ida-ne'e, dioseze konvida ita atu família sira, apá, amá, oan sira, loke Bíblia hodi estuda took uitoan. Loke Bíblia hodi rona Maromak ko'alia mai ita, i ko'alia la'ós ba ema seluk, maibé ko'alia iha família nia laran, iha instituisaun ki'ikoan ida-ne'e. Apá ho amá hamutuk, maibé hamutuk ho oan sira. Mai ita haka'as an took ba, fó atensaun ba família ne'ebé maka nia abut metin iha Maromak nia futar lian, iha Bíblia. Maluk sira, aleinde Bíblia nu'udar abut ba família, Bíblia mós sai nu'udar uematan ba família. Maluk sira, ita hotu hatene katak ita moris ho bee. Ita bele han hemu tanba ita te'in ho bee. Ita bele hatais roupa mós tanba bee. I vida, ai-horis sira, ita ema, balada sira hotu-hotu moris husi bee. Maibé la'ós bee mai husi ninia fonte ida, bee mai husi nia matan-fuan ida. Ne'ebé ne'e ita dehan katak Bíblia hanesan bee-matan ba família. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali katak, tebes duni. Husi Bíblia maka ita koñese di'ak liután ita-nia vida. Husi Bíblia maka ita hatene katak ita mai husi Maromak. Husi Bíblia maka ita hatene katak ita ne'e Maromak nia ilas. Husi Bíblia maka ita hatene katak ita ema moris atu hetan di'ak ba ita-nia an, grasa ba ita-nia an. Aleinde ne'e mós ita hatene katak ita bele sai grasa ba ita-nia an, ita mós bele sai grasa ba ema seluk. Entaun maluk sira, ne'ebé atu ita bele hetan di'ak ba ita ninia família, bee-matan ita dehan katak ida ne'ebé fó moris no fó buras. Ne'ebé vida sem bee, vida la buras, vida namlaik, vida mate, vida la iha vida. Ita haree ai sira kuandu iha tempu bailoron, ai-tahan sira mate, i ai-abut sira mós maran dekor, ikus mai mate. Entaun maluk sira, ne'ebé dioseze konvida ita atu haree fali Bíblia hanesan bee-matan. Aleinde ne'e, dioseze mós konvida ita hodi haree fila fali katak, afinál, ita-nia vida dala barak, ita presiza naroman. Entaun, Dili laran, ita kuaze ke la iha problema kona-ba roman tanba eletrisidade. Maibé, ahi ida ne'ebé maka eletrisidade ne'e fó naroman ba ita-nia matan de'it, la fó naroman ba ita-nia fuan, la fó naroman ba ita-nia klamar, la fó naroman ba ita-nia moris. Entaun ita iha naroman seluk, naroman Maromak ninian. Entaun Maromak nia futar lian mak fó naroman ba ita-nia moris. Ne'ebé família sira liuliu Wainhira ita enfrenta problema, problema todan halo ita-nia vida sai nakukun. Difikuldades oioin, todan oioin moris ninian, halo dala ruma ita sente dezanimadu. Ema barak oho an. Ema barak hemu baygon, ema barak tara an, tanba sira-nia vida sai nakukun. Wainhira vida nakukun, ita presiza, ha'u-nia joven sira, apá ho amá sira, mai ita halai ba Bíblia, hodi hetan naroman moris nian nian ba. Kuandu ita sente dezanimadu, kuandu ita sente difisil, ita la komprende mistériu moris ninian, mai ita loke Bíblia hodi lee, tanba iha ne'ebá ita bele hetan fila fali naroman. I ikus liu, dioseze konvida nafatin ita atu haree fila fali katak, afinál, Bíblia ne'e ita-nia moris, família. Apá, amá, oan sira, Bíblia ne'e ita-nia moris. Tanba ne'e mai ita haka'as an ba, Maromak mak moris, Maromak mak vida. Mai ita moris ho Bíblia. Maluk sira, ita haree tiha ona katak Bíblia maka família nia abut, família nia wee-matan, família nia roman, no família nia moris. Ikus liu ita reflete kona-ba Bíblia nu'udar família nia moris. Maluk sira, primeiru ita haree ba família, família tebes duni. Família ne'e hun moris ninian. Hosi família ida mak moris ema foun. Hosi família ida mak mai ema ne'ebé maka di'ak, ema ne'ebé maka sai esperansa ba família, ba komunidade, ba nasaun, ba igreja. Maluk sira, ita hanoin fila fali katak afinál, Bíblia maka moris. Liafuan ida-ne'e mistériu uitoan mai ita tanba saida maka igreja dehan katak Bíblia mak família nia moris. Ida-ne'e fó hanoin fila fali mai ita katak Maromak nia liafuan ne'e maka fó moris. I Maromak nia liafuan ida-ne'e la'ós buat seluk ida, mak Jesus Kristu rasik. Se ita bele loke iha Evanjellu São João, kapítulu 1, versíkulu 4, iha ne'ebá dehan katak Maromak nia naroman maka moris, i moris ne'e iha naroman. Entaun liafuan ne'e fó hanoin fila fali mai ita katak moris ne'e iha sentidu, moris ne'e iha valór, kuandu ita liga fila fali ita-nia moris ne'e ho Maromak nia futar lian. Tanba ita hotu hatene katak moris ne'e mai hosi liafuan. Jesus Kristu, Maromak ninia liafuan ne'ebé halo an sai ema, i Maromak hakiak buat hotu-hotu. Só ita ema mak Maromak la hakiak ho liafuan de'it, maibé Maromak hakiak buat hotu-hotu, fó vida ba buat hotu, Maromak temi de'it, fó de'it orden. Katak Maromak ko'alia de'it, Maromak nia liafuan maka ida ne'ebé nakonu ho podér kriadora. Maromak nia liafuan maka hakiak buat hotu-hotu. Maibé mós ita hanoin fila fali. Bainhira mane ida ho feto ida konkista malu, konvense malu atu dehan katak sira na'in-rua bele laran monu ba malu, gosta malu, mane ida hahú ho nia liafuan. I feto ida mós hatán mane ida nia domin ho liafuan. Entaun ida-ne'e hodi fó hanoin mai ita katak afinál, ema koñese malu tanba ema ko'alia ba malu, nune'e mós ema koñese Maromak kuandu ema rona Maromak ko'alia. I família bele moris digna, família bele moris hakmatek, bele hadomi malu, bele moris iha dame nia laran, bele haksolok. Kuandu família ne'e moris iha Bíblia, hatene rona Maromak ko'alia ba ema, i ikus mai, ema bele ko'alia ba malu, maibé ko'alia Maromak nia liafuan. Ne'e maluk sira ne'ebé hosi ha'u-nia reflesaun, ha'u hanoin fila fali. Ne'ebé ita-nia vida ne'e vida triangulár. Ida, ita moris hanesan ema, la'ós moris ema mesak de'it. Maibé ema Maromak, i Maromak ema. Entaun ita dehan katak ita ema ba sorin, maibé ita mós ema tenke ser ba leten. Entaun apá, amá ho oan sira, apá, amá, oan sira la kompletu ida. Apá, amá ho oan sira kompletu kuandu ita mós liga ita-nia an ho Na'i Maromak Santísima Trindade. Família Maromak ninian, família moris iha Na'i Maromak.